Cash assistance ken community pantry para kadagiti apektado iti agdama a krisis agtultuloy ang may patpatumpal iti Region 1. Kinasagana ti riyon tunggal kalamidad at adda ang mapaduras baban iti kaunan a collapse structure search and rescue training facility may lukat ijay Pangasinan. Dagitaken da dumapay adamag iti Region 1 amon iti report ni Bridget Marcasi Panguspian. Naituloy itang aldaw ti payout ti cash relief assistance dagiti tricycle drivers iti Region 1 babaan iti Department of Social Welfare and Development Regional Office 1. Karaman kadagiti maiwarasan itang aldaw dagiti drivers iti Adams ken Dumalneg iti Ilocos Norte, Magsingal, San Ildefonso ken San Juan iti Ilocos Sur, Luna, Sudipen ken Aringay iti La Union ken Villasis iti Pangasinan. Union na sariwaan nateng ti libre ang maiwaras para karagiti umili kagiddan ti agtultuloy apan na kay patungpal ti community pantry ita nga aldawa. Idila ang kalmaan na personal ang nagburas ken ginmatang ti Mayor ti San Fernando La Union na kadagiti mula anateng dagiti mannalon iti ili para iti nasao a pantry. Ti agtultuloy a panang patibker iti disaster preparedness ken emergency response ti Pangasinan na ipatungpal ti groundbreaking ken blessing ceremony iti baro ken kaunaan a collapse structure search and rescue training facility iti Western Operations Center, Barangay San Vicente, Burgos. Ti pasilidad ket agserbi kas training hub para iti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, local responders ken partner agencies para iti panakay patungpal iti search and rescue operations. This facility will become a center for learning, a center for training and continuous improvement, producing responders who are capable, competent, and committed saving lives. Iti Bangus Festival 2026 nakasagana metten ti Dagupan Pangasinan iti baet ti pan nakasuspindir dagiti sumagmamano nga aktibidad gapo iti agdama a Middle East crisis. Sigon iti city government ti Dagupan, karaman kadagiti makanselar nga aktibidad ti Gilon-Gilon Street Dance Competition gapo ta maaramat laangen ti pondo ti aktibidad kadagiti health services kenda dumaan na papatag a programa ti probinsya. This is a bangus industry. We cannot cancel it. Second, ang dami po kaming kinancel na events. Gilong-Gilon is one. Malaki event yun. Plus, marami pang gustong pumasok na events. Siguro mga 5, 7. Sabi ko, wala na. We're reserving it only for the SafeNet ito, street party, tsaka yung katatapos din ng Linaw Mata. And yung oral hygiene na services po. Doon kami nakafocus. And of course, we cannot get away with the bangusin and the rodeo. Marcasi Panguspian para iti Pambansang TV. Iti baro a Pilipinas.